الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد أن لا من وبه شيخنا الفاتحة. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبد ودهر الزهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Halaman 11. Adapun yang harus bagi sekalian Rasul, maka adalah itu satu perkara jua, yaitu yang harus al-a'radul basyariyatu. Artinya al-a'radul basyariyah, perangai tubuh manusia. Seumpama beliau-beliau itu makan kayak kita, minum kayak kita, dan tidur dan jaga. Maka mustahil, tidak mungkin para nabi, para rasul, pada mereka itu nabi dan rasul, arad basyariyah, sifat yang menjadi kekurangan. Seperti mustahil para nabi dan rasul sakit gila atau sakit basar, artinya penyakit kulit yang menular. Sakit basar jua adanya. Nah, ini sifat yang harus, yang boleh maksudnya pada diri seorang rasul. Mereka dari Nabi Adam sampai kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu sifatnya kemanusiaan. Jadi para nabi, para rasul itu lain Tuhan. Kalau ada yang memadahkan nabi, rasul itu Tuhan, jelas salah. Karena mereka bersifat manusia. Bisa makan kayak kita, bisa minum kayak kita, bisa guring, bisa bangun. Dan mereka, para nabi, para rasul, jadi contoh buat kita nang hendak mencari selamat. Karena tujuan hidup nang terakhir selamat. Saapapun nang kita dapat, mun selamat, alhamdulillah. Mun kada selamat, ngaran gin kada selamat, nyalihainya berkendaraan tuh kada jadi masalah, nang penting selamat. Ya Allah, lihai berkendaraan tanja setum, ya kada apa-apa juga. Nang penting tuh selamatnya. Oleh karena itu, hidup dengan macam-macam keadaan, dengan macam-macam garisan dan takdir. Ada nang hidup di padang nyaman, pokoknya saraba ada, saraba nyaman. Biasanya orang nang kaya ini lupa, kada peingatan. Ngaran hidup di padang nyaman, jadi kadingat lagi tujuan hidup tuh selamat. Jadinya belukup di padang nyaman situ, dan inya takutan nyaman itu hilang. Akhirnya tumbuh setiap harinya rasa takutan, dan itu namanya cinta. Katuju lawan nyaman. Jadi takutan tapi sah nyaman. Patuh sugih, patuh nangaran patuh. Tumbuh takutan tapi sah sugih, ngarannya
Katujuh tuh sudah lawan sugih tak. Padahal orangnya itu hatannya nyamanannya. Pokoknya hendak nukar nang berlian kayak gunung gin kawa. Cuma inya kada kawa mendustai hatinya, takutan tuh ada. Jadi kada pul bahagianya tuh, kada pul. Kenapa jadi kada pul? Ada takutan. Sedangkan kenyamanan asalnya sudah pol-pol aja pan. Apa gerang nang kada ada lagi. Semenyaan apa aja hendak kawa dapat. Tapi takutan tak pisah nyaman tuh. Tuh orang hidup di nyaman. Lalu nya berusaha kayak apa cara supaya nyaman tuh jangan hilang. Ada yang kedua, hidup di dalam rasa aja. Ya di dalam bala. Orang ini perasaannya hidup. Ada yang nyaman tadi, perasaannya kada hidup. Orang hidup di nyaman. Ada orang hidup di bala, hatinya mulai terbangun. Perasaannya mulai terbangun. Nangaran hidup dah hanya merasa. Semalam nyaman aja terus kada tahu dihidup. Sekarang baru sadar hidup tuh kayak ini. Nang bujur-bujur hidup. Duit tapi ada. Garing bilang kada sing ampihan. Hanyar kepala sakit, parut pulang. Hanyar parut sakit, batis pulang. Nyar batis dahi pulang. Bilang ada sing ampihan. Hidup di dalam rasa. Dan itu kehidupan. Allah memberikan kehidupan seperti itu, hikmatnya apa? Hikmatnya manusia agar memilih nyaman yang hakiki. Karena nyaman yang hakiki tidak akan bisa dituju kalau kada merasakan sakitnya hidup. Kalau orang merasakan nyamannya hidup, kada keingatan lawan nyaman hakiki. Tapi indah dirasakan sakitnya hidup, lalu bercari nyaman nang sabujur-bujur nyaman. Di sinikah nyaman hakiki? Jadinya kada mungkin di sini ja unda puntang pantil. Di sini ja unda penuh musibah. Di sini ja unda macam-macam bala nang unda dapat. Hendak nyaman di sini, kada kah wajahnya kada dak nyaman tuh di sini. Dan unda takuni kekawanan nang nyaman-nyaman kada nyaman juga bujur hidup. Kada bujur nyaman. Sesugi-sugi orang ada takutan miskin. Sesugi-sugi orang ada takutan dihina. Berarti kada pol juga. Berarti nyaman tuh kada di sini. Itu hikmat Tuhan baolah bala. Itu hikmat Tuhan baolah musibah. Itu hikmat Tuhan baolah macam-macam penyakit. Tuhan melajari kepada kita untuk menunjukkan memilih nyaman yang hakiki. Nyaman itu bukan di sini. Di sini sakit terus. Kadada nyaman bujur tuh kadada. Senyaman-nyamannya papuyuk ujungnya membehera kada kawa kayak apa? Jamban gak berkunci, kada nyaman. Maka dari karena itu nyamannya dunia ini bagi orang-orang yang sudah mengenal hidup, orang yang sudah memahami hidup, nyamannya dunia ini tidak akan menggoda hati dan pikirannya. Kada menggoda. Nya kada hendak nyaman di sini. Nyaman di sini tuh jinya pertama bercampur.
kada bujur nyaman. Mun wadai itu kada tapi nyaman, kada mungkin kalau pian rancak memakan. Kada tapi nyaman aja tapi kada nyaman benar. Napakah campurannya? Uyahnya kah kurang? Gulanya kah kurang? Nang dicari itu kan nyaman bebujuran. Dan nyaman bebujuran itu ada di akhirat, bukan di sini. Nang bujur-bujur nyaman. Dan pian aja bulan Ramadan pasti becari wadai nang bujur-bujur nyaman. Mun encaan nyaman apalagi wawadayan. Itu nang di pengantin dah. Bunyinya model kayak wadai kelemben, mbahnya digayat kada kawa, refleks dalamnya. Ya. Apalagi encaan wadainya kada bujur nyaman, kada mungkin pian hendak si terefleks tadi biar menggoda lawan pian kada tergoda, ya kah? Biar inya merayu lawan pian bagus bentuknya, bagus kambangnya, tapi pian tahu nitu terefleks, maka terefleks korongan ayam bulang. Kada mungkin pian tergoda, kada mungkin hendak. Atau pian tahu ada itu kada bujur nyaman, kada mungkin pian tergoda. Pasti becari nang bujur-bujur nyaman, bujur kada. Dan kita dirasakan hidup di sini dengan macam-macam bala dan musibah, hikmatnya supaya jangan tergoda. Karena kalau diberi nyaman terus bisa jadi tergoda. Sekedar contoh, pian bisi laki nih pembungasnya di dunia. Misal batu ada lelakian nang menggoda lawan pian, kada mungkin tergoda. Kada mungkin. Kenapa? Nang menggodani muhanya kerutuyan. Nang menggodani orangnya hirang lutung. Nang menggodani orangnya pulang, ya Allah, jangankan malam siang aja kada kelihatan. Ada laki seorang liwar bagus baiknya, kada mungkin pian tergoda. Akhirat bagaikan laki. Pian sudah paham dan mengerti laki yaitu akhirat tadi. Lalu dunia kenyamanannya menggoda lawan pian, kada mungkin tergoda. Karena pian tahu betul dunia nih kayak ini. Nah ini hikmat. Kenapa para nabi, para rasul penuh bala? Kenapa mereka orang saleh banyak musibah? Dan hadis dengan jelas menyatakan asyaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-awliya thumma al-amsal fal-amsal. Paling banyak dapat bala para rasul, para nabi. Kemudian yang di bawah iman terhadap Allah dan akhirat diuji dengan bala dan musibah. Jelas? Paham? Nah jadi hikmatnya kenapa jadi kada berduit supaya kita jangan memilih nyaman di sini. Kenapa jadi kada tapi pinasehat garing aja. Supaya nang nyaman di sini, nah jangan pian lah misalnya begana di satu kampung di Banjar misalnya hidup sakit, kada tenang, kada nyaman, lalu hendak berpikir pindah ke aras berjualan nih, karena di sana pinanya rami berjualan. Pastilah nyaman selama hidup di dunia. Berhasil sekalipun berdagang di aras itu, berjualan payo sekali hantak 5 menit lawan barang dan pundutannya habis, pastilah bahagia. Ingat, selama di dunia tidak ada nyaman hakiki. Nah, merasakan bahwa
tidak ada nyaman hakiki itu kadeda, hanya orang yang dapat bala yang mengerti itu. Kalau orang dapat nyaman terus bisa tertipu, bisa mendustakan, bisa kada ingat diri, bisa kada keingatan, ada akhirat tuh bisa ada kada keingatan. Dan banyak buktinya. Orang yang nyaman-nyaman hidup di dunia, lihat deh, bila disuruh menuntut ilmu haur, bila bapak kearisan yasinan neh haur, salawatan haur, ada dapat duit lakas haur kayak apa ajanya, mencagar hujungnya duit lakas. Tapi bila yuk kita ke pengajian haur, yuk kita ke yasin haur, yuk ke selawatan haur, yuk kita bercari miliaran, oke, lakas. Kereda haurnya, kepala sakit hanya bangun guring, bedadas berganti baju, cagar dapat duit semiliar. Tapi bila yasin haur, bila menuntut ilmu haur. Orang ini kada kawa dipadahakan akhirat itu nyaman, kada kawa lagi heng dah utaknya. Inya sudah tamakan racun nyaman dunia. Nah nyaman itu nang menutupi kepintarannya. Akhirnya pada hija nyawa baca yasin karena pahala dapat sagan nyawa sugih di akhirat. Mana mendangari baunggut ampuninya jua enang nih gawinya. Kada masuk ke utaknya, galap hati dan pikirannya. Kenapa? Satu sebab nyaman. Ceritanya Fir'aun mengaku Tuhan karena kada suah garing seumur hidup. Amun orang kesuah garing tahu tuh di hidup. Hidup ini kayak ini, kayak ini bang. Ini makin betuha nyampe nyaman lah. Asal menggaduh laki beranak, menggaduh anak beranak, pulang anak menggaduh cucu, belum lagi liku-liku cucu, liku-liku keluarga, liku-liku macam-macam liku-liku nang dihadapi. Apa hikmat? Kita memang kada disuruh di sini, kita kada boleh menginginkan lawas di sini, kada ada nyaman di sini tuh kada ada. Jadi mun ada jua nyaman itu hujungan, nang bujurnya di sini tuh sakitun, sakit, kada ada nyaman. Hikmatnya itu senyaman-nyaman, kada ada bujur nyaman. Nah, lalu cerita Nabi kita mulai lahir sudah dipikirkan orang dibunuh. Kayak apa Mama Sidin menggaduh anak, kayak apa paman-paman Sidin dan Sidin sendiri. Mereka mencari anak yang ada cap khatamun nubuwah di belakangnya, karena dalam kitab sudah tertulis Nabi akhir zaman cap khatamun nubuwah ada di belakang. Tapi Allah yang memeliharakannya. Begonol kota Mekah pun menyiksanya. Macam-macam bala nang didatangkan. Hikmatnya apa? Tambah cinta kepada yang nyaman hakiki. Bahwa hidup tuh di sini kayak ini habisnya. Ya nang lalu mengetek tasbih, ya nang lalu berzikir, bercari dunia apa ya? Bercari juga, tapi sagan menuju akhir. Ada sagan bercari nyaman di sini lagi. Ini apalagi nang Tuhan ini sudah mana lagi hidup tuh bujur nyaman. Mata kaur nyaman lah lagi, ada nyaman lagi. Liur gin pina kabur, jamuh sudah
kada bujur lagi. Itu hikmat kurang betuha supaya sadar di sini kada bujur nyaman. Lalu mengetek tasbih hendak bercari nyaman nang sebujur-bujur nyaman. Dan kita disuruh berusaha untuk mendapatkan nyaman itu. Apalagi banyak pemantang sudah. Bening-bening aja lagi menggulih. Padahal sugih. Anak nukar kambing kawa, nukar itik kawa, nukar ayam kawa, nukar burung kawa. Cuma kada boleh. Kada berguna lagi duit. Mengobati lawan penyakit pulang manahaninya pun menyembuhkan kada juga. Habisnya iya duit, hilangnya ada. Itu pang dunia. Memang begitu Tuhan bikin bahwa dunia ini mau hanya kerutuyan. Orangnya hirang lutong. Cuma penampilan model menggoda. Nini gaul. Penampilannya jangan tidak menggoda. Model kayak anak muda ABG. Sekali malam pertama, ya Rasulullah, mbahnya mau urak jilbab uban bahambur. Mimi tuha palihat anom. Apalagi nang nyaman di nini tuha. Baju umal. Jadi jarang laki gosok bang baju jar nini kulit asli bu mulai. Dikira baju sekalinya kulimit. Nipang dah dunia. Nipang dunia. Dunia betahe. Belum urusan laki, belum urusan anak. Memang dunia penuh segala urusan. Kalau bujur-bujur nikmat tuh di akhirat. Mun selama hidup di dunia urusan. Kada ada tuntong-tuntongnya urusan. Urusan ini tuntung, ini pulang nyambung. Urusan ini tuntung, urusan ini pulang menyambung. Banyak kenapa di sini nih? Kebanyakan di sini nih. Nah jadi kepada kita seberataan, nang diberi Tuhan bala, beruntunglah orang yang memahaminya. Karena itulah hidup. Tuhan memadahkan hidup tuh adalah kayak ini. Dunia nih, ini hidup dunia ya kayak ini, yaitu sakit, yaitu musibah, yaitu kekurangan, yaitu kada bujur nyaman. Itu dunia. Orang jarang sadar. Kenapa? Dinyamani terus. Gara-gara dinyamani, pang kada sadar bahwa dunia tuh kayak ini. Lalu inya mengarasi lawan nang memadahi. Dunia ni kada bujur lawas jangan memadahi, kada nyaman, boh nyawane nyawa kada berduit pang, nyawa kada ada bisi harta pang, unda ni bisi harta nyawa ni hiri bener relon unda. Padahal orang ni memadahi bahwa dunia ni kayak ini. Nang sadar siapa? Nang diberi bala dan musibah. Nang sadar siapa? Nang diberi akan ujian hidup. Oleh karena itu bala meningkatkan iman dan takwa. Sadar jadinya, paham, oh hidup nih kayak ini kah? Aku ada hendak hidup di sini. Seandainya juga kabul hajat pian hendak lawas hidup di sini kekal abadi. Orang matian pian soronganan. Ada nyaman juga. Ini kabul hajat nih. Orang habisan bertaan bulikan ke akhirat, betinggal pian. Menggaduh nang jabok nih, nang hatan banyak nih pian mau urus dunia apalagi seronganan, nang maunjun pian, nang bahuma pian, nang mangatam pian. Ayo nih orang nih mangatam-matam iya mau, nih orang nang maunjunakan seorang menyuap jalapi iya mau. Ini apalagi seronganan orang berikan iya nang lalata entah nak bulik juga aja. Mudahan Allah bukakan hati yang buta, hati yang terkena jampi-jampi kenyamanan dunia, hingga saat sang guru yaitu bala datang dalam hidup kita pun mengusirnya. Padahal bala datang hendak memadahkan,
hendak melajari ini hidup kada tenang nyamannya, apalagi kula di sebelah meninggal. Kampung pulang tiap subuh ada pengumuman, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kada sing bulikan lagi ke alam dunia jenang mau makan. Orang kan telah meninggal dunia, ini kada nang mau makan ni loco juga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kada sing bulikan lagi ke alam dunia. Namahan artinya kalau bulik lagi. Pemulaan kehidupan yang hakiki adalah mati. Saat seseorang telah sadar bahwa hidup di akhirat itu yang dituju, kalau mati berarti inya maha kuni tulak. Orang nang maha kuni nyaman sedikit pada orang nang kada hakon. Nya maha kuni, kenapa jadi maha kuni? Inya sadar di sini kada ada nyamannya. Semenyaan di sini kada ada nyamannya. Ada jatuh macam-macamnya, cuma ngaran sudah telanjur lahir, jaka kawa bebulik ke rahim ibu pulang. Jaka dijalani ya hidup menunggu ajal tiba, karena masuk ke kubur. Nah ini bujur hidupnya, ini bujur hidup, nyaman bebujuran nyaman, sakit bebujuran sakit. Karena hanyar di padang mahsyar terus bertimbang sampai terakhir mun kada surga. Nah di situ makam bebujuran. Bila ke surga nanan itu bujur nyaman, kami kada menyakiti lagi. Ini makin betuha makin besakit bahane. Ngaran hidup kayak ini pang. Di sini kayak ini. Makin betuha bahari nyaman guring weh ini ya Allah. Nangaran handak hati guring tapi kada kawa guring. Asa tersiksa melihat cucu guring, melihat anak guring, ya digarak kiri. Bangun bang ya. Jadi cucu kenapa? Kawan ninda sing guringannya. Mata ni kenapakah makin betuha makin nakal? Itu bang dunia. Itu pun menghendak nyaman karena di sana. Nah jadi otak kita nih ada terpikir, oh itu unda hendak hidup di akhirat. Di sini unda harus jangan sampai tergoda kenyamanan dunia. Arti kada tergoda, ibadat terus dijalankan walaupun hidup pas-pasan. Jalani aja. Nah itu tadi, kenapa para nabi, para rasul bersifat kemanusiaan. Dan kenapa para nabi, para rasul malah bala dan musibah yang diterima oleh mereka. Padahal mereka kekasih Allah. Padahal mereka orang yang disayang, aturnya dinyamani. Aturannya, tidak hanya fasilitas, so apa aja ada disiapakan. Tapi Allah yang benar-benar menyayangi kekasihnya. Allah beritahu arti kehidupan yang hakiki. Dijulung Tuhan ni nangaran hidup na. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sayyidina wa habibina Muhammad diberi pelajaran oleh Allah, akhirat lebih bagus daripada dunia. Dan apa yang kamu pinta akan ku kasih. Apa yang kamu senang akan ku beri. Rasul berkata, ya Allah, hamba ridha, hamba senang. Ialah jangan ada satu umat hamba yang masuk neraka. Katanya Allah, kalau itu kesenangan dan kebahagiaanmu, ku kabulkan hajatmu hai kekasihku. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Nah jadi ini bebinian apalagi merasakan hidup. Maaflah mun dipadahkan ceroboh tapi minta rela. Sekedar contoh, pian belaki
kayak apa uyuhnya melayani laki. Subuh nang dingin itu nangaran hendak sembahyang subuh mandi lah, mau lah kada mandi, bakas melayani. Nang laki ini juga setumat gatil. Kada tahu nang bini asal besesapu betetapas uyuh nih. Di sini begitulah hidup. Terus hamil nyaman lah. Makin begono parut mulai dari halus mengalilu sudah kelakuan. Mengidam bakas diberi banyu karamak lalu jadi wali majzub. Nah macam-macam kelakuan. Ada nyaman liur pina ubah. Ini hidup di sini, di dunia ini. Makin begono parut kawalah lagi beti harap guring. Itu bangda hidup. Belum lagi saat-saat keluar ciri asap tegang pun ada. Sampai istilah dokter pembukaan 1, pembukaan 2, ketuhukannya wawah. Masalah berbuka. Belum lagi sandangan maaf hatan mahajan nang dihiga tahu perintah aja. Hajan tarik nafas, hajan hatan mahajan jangan dihinak. Nyaman nang manyandang ini nak. Amunnya hatan mahajan dihinak ada gancang hajanannya. Tarik nafas, tahan setumat, hajan jangan dikeluarkan hinak. Jadi nang melahirkannya wacojo mati ulunnya pulang nih. Nyaman lah. Sakit kada gagampangan antara mati dan hidup. Kebanyak parak mati pada hidup. Keluar dah kepala kak anak tuh habis sinak bermasuk pulangnya. Ada kegampangan kita keluar 4 kilo. Nang menyuruhnya kepalanya keluar hajar lagi hajar. Ini kurang habis. Makanya kan hajar bermasuk pulangnya. Rupanya kak anak ini melihat dunia penuh dengan kekaruhan bermasuk pulangnya. Kanyaman dalam parutnya pada di luar. Ayo, keluar nyamanlah hidup. Bakas gawian nang tadi menggaduh. Ya Allah, seorang pul harus memahami. Kadada lagi inya nang memahami kita nang pul memahami bayi. Inya menangis, seorang nang menafsirakan sakit kepala kah, sakit parut kah, sakit napa kah. Kalau awalnya bepadah adalah bayi bepadah mak sakit parut dadah. Pul kita nang harus belajar alim. Mulai daripada ilmu merabit lampen, banangnya nih diandak di mana? Di bumbunan sini sampai dikasih banyu dingin. Bila ini ke kanak nih ini sampai ke itu. Bila ini saking alimnya orang bahari. Bilanya pina menangis dijapai bumbunan bila berlubak. Ada, nah ya Allah, kita nampul disuruh memahami. Inya kadang ngerti kita hatan betetapas tahu rasanya apa, menangis gitu aja. Inya kada tahu kita hanya buring tahunya mak ulun sakit parut dengan apa menangis dan kita bangun cigit mengertinya.
Ambil lampin lem. Ampih, ajaib juga. Tahu jakat Tuhan nih lah. Haten Tuhan nih nah. Coba pengrabit lampu. Enggak apa. Kalau pina ampih. Bebui asal. Munya ampih juga dasar bayi ajaib. Belum lagi nang macam-macam kelakuan. Kena garing ke anak kok diobati ke sini, diobati ke situ, diokade mau. Sekalinya melandus. Mamanya anak bola pabrik hanyar pulang. Anak bola ading. Ajaib. Gono perlu susu. Hidup bertambah pikiran. Itulah hidup. Di akhirat kedada lagi itu. Maaf, pian betutui tiap jam ya tuh ada uyuh. Di akhirat. Di sini ujar nang laki amun 3 kali ya neng kada Yahudi nang mati. Mun pertama aku minta Aikam minta aku kabulakan Yahudi matian. Kedua aku pulang meminta bunuh Yahudi pulang matian. Ketiga ujar Ikam bunuh lagi nani makan. Kada Yahudi yang mati. Ada Haji Judi yang mati. Itu di sini. Adapun di akhirat, masya Allah, udang nikmat. Hamillah ada lagi. Betiananlah ada lagi. Umur pian 33 tahun. Lebih bungas daripada bidadari. Kayak apa aja pian memek api moha di dunia ini ngerenggin dunia betehe. Seharat-haratnya make up coba aja panas setengah jam luntur. Ubah moha jadi tungkol bejarang. Dunia kata kawai memang dunia kayak itu adanya. Mun hendak bunga sempurna dia. Jadi dunia ini kita ya sudah ini Bang, kita ini jadi pemeran artis dunia, maksudnya kededanang sempurnanya di sini. Ada nang muha berjerawat di dunia, coba diheret kena. Asai nang apa silahkan, tapi nangaran kada mau hilang sudah. Ada nang mata gonol sabalah, halus sabalah. Di akhirat kedada lagi itu. Di dunia kan kada kawa mendengar dagup sedikit aja siup jantungan dukum jas siup cukum jas siup hanyar di kubur hilang dah jantungan. Mun jantungan busiamu karena kir betakon begancang suara siup sidin babila menjawabnya Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Seharusnya kita terima kasih kepada Allah yang jadikan dunia dengan kekurangannya agar kita kada tergoda. Hati ini kada mencintai kenyamanan dunia, nang kita cintai akhirat. Ini nang tuha-tuha ada 70, 80 kena masuk kubur dalam surga tuh 33 umur 33 maka bungas pada bidadari. Bidadari itu aja jakat turun ke dunia senyumnya lalakian bertahan garing. Karindangan saking bungasnya tah. Nah, kepikir sebertaan keganangan sebertaan. Saking bungasnya itu bidadari, pian bungas pada bidadari itu. Nah, jadi mun anak babungas-bungas baik mengetek tasbih, beramal ikhlas karena Allah kena di akhirat, maka hidup di akhirat kada berganti lagi selama-lamanya. Itu hikmah kenapa dunia penuh bala. Kenapa dunia sarangnya bala. Kenapa dunia ada dijadikan penuh nikmat. Dunia daru balwa, sarangnya bala. Orang hidup di nyaman kadang-kadang lupa
Tapi orang yang diberi rasa akan mengerti hidup itu begini adanya. Kayak ini Bang hidup. Makin betul makin kayak ini Bang. Jadi kita kada bingung kenapa Nabi Yusuf diuji dengan penuh ujian. Kenapa Nabi Nuh diuji dengan penuh ujian. Kenapa nabi-nabi yang lain dan para wali-wali juga begitu adanya. Hikmatnya adalah agar dunia kada menggoda hati mereka. Dunia kada mahaur, kada mengganggu. Tujuan hidup adalah akhirat, bukan dunia. Paham? Jelaslah, mengertilah. Nah jadi apa hujung kisah? Jalani jalani aja. Betianan, jalani ya. Ini kata gurunung. Tungguan, parut barat, sarung ada awal lagi tungguan. Tapi anak 12, bunga, anak 12. Kan artinya jalani ya sudah. Kena anak nyaman kena. Di sini kayak nipang rumah tuh bejabok tuh di sini. Mun di sana kada bejabok-jabukan. Kantut aja bawa harum. Di sini kantut. Berapa ikon dah seorang bila bakantut kawan siup. Paluh bau harum. Harum mana paluh awak di surga tuh. Lebih harum dari segala minyak harum. Di sini masamnya yang paling masam tuh ya tuh masih masamnya paluh. Apalagi bakas berhuma katiak nih ya Allah. Kucing dia tuh singgah siup langsung. Ada nang awak berbau obat kesana kemari sudah kada kawajo lagi bau nang kada nyaman. Biarin nah ini penghidup. Di sini memang kayak ini hikmatnya kita keganangan akhirat bahwa nang bujur nyaman di mana. Nah jadi wajib kita meyakini para nabi, para rasul itu manusia tapi bersifat yang tidak membawa kekurangan kepada mereka. Dan kehidupan mereka penuh dengan macam-macam bala dan musibah. Mereka terutama Rasulullah kadang-kadang bisa seminggu kada sing makanan. Yang dikucup hanya sebiji kurma. Kucupnya manis kurma tuh tenaga nih tabulik pulang. Jadi itu orang lain tak bila buka puasa tuh dah kolak kah nang dimakan wadai nang manis bingka kah supaya utak ano tenaga nih tabulik pulang nang manis-manis nang dimakannya. Jadi kucup kurma itu aja. Mana ada kadang-kadang ada aja sidin makanan kedada aku puasa. Sidin jalani hidup untuk menuju hidup yang hakiki. Memang kada kawabang ka hidup akhirat pun kada lewat dunia sini dijalani ya. Maka kau bindah. Belum lagi keluarga yang memusuhi. Marina wujud sendiri yang mahapak menghina dan mendustakan. Mun orang lain mendustakan kada bapak ini Marina wujud Abu Lahab sampai menunjuk di dahinya Rasulullah bahwa kau adalah pendusta, kau ma'ada-ada. Allah melawanakan tabbat yada Abi Lahab. Jalani sidin hidup. Sampai akhirnya macam-macam bala nang didatangkan Tuhan. Lagi halus saat perlu belayan Uma meninggal. Digaduh oleh Kai, ganti Umane walaupun kada seberapa tapi setidak-tidaknya menenangkan hati seorang anak. Kai menggaduh, kada lawas juga meninggal pulang Kai. Bukah ke paman. Saat itu paman berisi anak Abu Talib 12 ikung. Masuk Rasulullah, sedangkan kehidupan Abu Talib kada kaya orang. Nabi pun akhirnya mengembala kambing di masa muda, di masa anom sidin makan kada kaya orang. Dijalani sidin hidup. Kenapa? Karena memang yang dituju bukan di sini tapi akhirat. Kada bapak jalannya, mengembala kambing, makan, minum. Allahu Akbar.
lagi halus sudah diincar orang untuk dibunuh, sampai seterusnya hingga 13 tahun menyampaikan kebenaran yang paling susah untuk disampaikan, lebih susah daripada kebenaran yang disampaikan oleh Siti Maryam bahwa beliau tidak berzina. Kalau Siti Maryam aja menyampaikan kebenaran susah banget, sekampungan kada denang percayanya Sidin itu kada berzina. Bahkan keluarga Sidin pun kada denang percayanya karena fakta paruh betianan. Saat kebenaran didiri, tapi saat disampaikan orang kada denang menerimanya, betapa beban di dalam hati. Susah hidup. Sampai Siti Maryam ngomong, ya Allah, seandainya bisa ulun meminta, hilangkan hidup ulun, jangan ada kehidupan ulun. Betapa beratnya menyampaikan nih, seorang kada berzina, seorang kada melacur, tapi paruh gono. Lebih susah lagi Rasulullah menyampaikan kebenaran Allah itu ada. Saat orang kafir bertanya, mana Allahnya? Disandang beban dakwah 13 tahun di kota Makkah, dan dihadapi oleh beliau caci maki dan segala macam dusta dan segala macam. Dihadapi Sidin, tapi itu menambah iman Sidin. Walal akhiratu khairun lakan ula. Dan kita paham. Terima kasih kepada Allah, terima kasih kepada para rasul, para wali yang telah mencontohkan arti kehidupan yang hakiki, hingga kita bisa memahami ternyata sesakit-sakit hidup di dunia sebenarnya pelajaran agar kita bisa mencintai akhirat. Mudah-mudahan kita bisa mencontoh sedikit demi sedikit akhlak, sifat dan perbuatan para nabi dan rasulnya Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah sambungannya minggu yang akan datang. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita, Allah kabulkan hajat dan doa kita, dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mematikan kita membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatiha.